Grüß di zurück in The Long Dark. Es ist irgendwas kurz vor Mittag und nun geht es endlich weiter in Richtung Orca-Tankstelle. Dort nochmal, ja, eben das und alles andere machen und dann geht's ab in Richtung Kapitel 2. Oder Episode 2 heißt's ja heutzutage. Ich freu mich schon so drauf, ich freu mich wirklich schon drauf, weil ich wissen will, wie die Geschichte weitergeht. Wirklich. Das muss in die Richtung sein. Jo. Ich hab noch net mal den Tee probiert zu kochen. Der war gut, gell? Naja. So. Aber wir haben relativ gutes Wetter erwischt heute. Und wenn die Sonne schön brav ist, sollte sie unser Haupt auch ein bissel wärmen. Aber nur ein bissel. Na komm. Da waren wir schon drinnen bei dem Auto. Nehmen wir auch noch mit. Schauen, ob wir irgendwas übersehen haben, was wir mitnehmen könnten. Aber im Prinzip eine Kiste da könnten wir jetzt legen, oder? Wie lang dauert das? 8 Minuten. Das geht sich aus. Weißt was? Wir können die auch noch zlegen. Was wir mit haben, das haben wir. Und dann brauchen wir uns nicht viel Sorgen machen, dass uns irgendwie die Welt auf den Kopf fällt. Also rein in der Zukunft gesehen wird sie eher mehr auf uns zuprasseln. Aber das ist eine andere Geschichte. So. Hä? Mei, da hab ich auch gewarnt herinnen. Aber da werden wir nix brauchen, glaub ich. Nö. Hope nobody needs this anymore. Aber irgendwie. Glaub ich kaum, dass wir die Jacke da brauchen werden, oder? Warte mal, wo waren die jetzt da? Da. Aktionen. Naja. Warte mal. Plus 1,2. Na, das können wir wieder ablegen, oder? Aktionen. Zerlegen. Ist, glaub ich, geschickter und gescheiter. Ja. Gut. Der kann doch nicht schon wieder einen Hunger haben. Ja, nehmen wir das. Passt. Weiter geht's. Ich will unbedingt Kapitel 2 erleben. Dringend. Das ist für mich jetzt momentan wirklich Da auf. nur schauen, dass ich Müssen wir da jetzt links oder rechts? Wart einmal. Wir müssen da jetzt rechts. Okay, aber zuerst schauen wir da in das Auto. Ja, aber ich lauf jetzt sicher nimmer zurück. Was wird denn drinnen sein? Nix. Scheiße. Nix, was uns irgendwie weiterhelfen kann. Oder könnte. Na gut. Na. Da ist die Tankstelle. Gut. Da ist noch ein klitzekleines Gebäude. Wir müssen uns dann in die Richtung halten. In der Richtung halten. Ja. Geschichte des Zusammenbruchs brauchen wir nicht. Das brauchen wir. Das brauchen wir. Das brauchen wir. Leiden, super. 91, die trinken wir. Ja, bist du jetzt schon wieder geheilt? Nö. Ich leg da noch Aktionen. Zerlegen. Das is aber aa lieb da herum. Und außer Dreck und nix Besonders werden wir da nix finden. Vließkappe. That'll come in handy. Warte mal. Ablegen. Aktionen. Reparieren. Ja, sicher, wegen einer kleinen Signalpatrone. Spiel, du bist echt geil. Warte mal. Die trinken wir. Da ist wahrscheinlich aa nix drinnen sein. Is it food or? Ja. Den können wir gleich essen. Ja, aber die haben jetzt schon so viel dabei. Aber eigentlich ist es eh wurscht, ob du jetzt da reinschaust oder nicht, es ist ja nix drinnen. Oder zumindest einmal nix Gescheites, was du brauchen kannst. Gut. Da in die Richtung. Oh, ihr müsst euch einmal, man, wenn's interessiert, es ist sicher nicht jedermanns Geschmack, gell? Ihr müsst euch einmal den klassischen Soundtrack davon anhören. Ich mein, ich bin ein riesiger Freund von Klassik mittlerweile, gell? Wo hat die gute Lilith ihr Kletterdingens? Na, mach mich nicht narrisch. Jetzt dreh ich mich wieder weg. Lilly, gib dein Geheimnis preis, bitte. Des kapier i jetzt net ganz. Wo bitte hat der ihr Kletterdingensbums, Bums, Dings vom Bums und Bums vom Dings? Keine Ahnung. Es muss ja da irgendwo sei. Wart emol, i trau mer jetzt da noch e Stickl nach. Da müssen mer jetzt grad drauf zugehn. Ja, des muss da sei. Des muss ja da jetzt irgendwo. I schau sicher grad drauf, aber was der? I bin halt aa schun e alter Scheißer. Ja, macht Sinn. Hä? Lilly, wo hast denn des, wo hast denn dein Kletterdingensbums, Bums vom Dings und Dings vom Bums? Naja. Des müsst... Drücke J für weitere Informationen. Sieht aus, als hätte es Astrid Milton verlassen. Setze deine Suche außerhalb der Stadt. Finde den Kletterbereich am Rande von Milton. Also is der Bereich doch a bissel gräßer, nemm i mal an. Kapier jetzt net. Bitte, ich bin ein Vollidiot. Ja, dreimal darfst du raten. Wurscht. Zurück, Kletterseil holen und ja. Toll, oder? Ach so, jetzt is uns wieder die Dosen im Weg. I wer gleich narrisch. Wart amal, mir werren do a bissel was ablegen. Jetzt hab i des Kletterseil vergessen, ich Vollpfosten. Wegen 0,04. Na super. Also des kann nur mir passieren. Des passiert wahrscheinlich aa nur mir. So, des Kletterseil daheim im Lager vergessen. I bin so dusselig. Naja. Boah. Egal. Vergisst der Aff net des Kletterseil daheim. Geil, oder? Da, du, da, da, da. Des is Spielzeitstreckung. Naja, do kenne mer dann noch daheim verbringen. Ja. Jetzt vergiss ich Trottel des depperte Kletterseil. Ah ja. Warum? Ach so. Er wird ja miad aa mit der Zeit. Scheiße, des hab i komplett vergessen. Ja, mir müssen am hielegen. Na, mache ma morgen. Na, zahlt sich net aus. Der war spitze, jetzt vergiss ich Trottel das depperte Kletterseil. Bitte. Wir müssen uns jetzt überlegen, was wir mitnehmen. Wonder if I can drop any of this gear. Ich find's so lieb, wie er sich gleich aufregt. Das is so putzig. Nein, wart einmal, die Schuh. Ja. Kenne ma den reparieren? Nein. Wart einmal. Ja, leider. Wir werden ihn jetzt einfach einmal hinlegen. Ja, hilft ja nix. 12 Stunden. Weitere 5 Stunden. Sind auch noch wieder 300 Kalorien und jetzt gehen wir wahrscheinlich drauf, weil wir verdursten. Das war's, ha? Ja, dann krieg ich aber einen Blutrausch. Na. Trinken. Trinken. Okay, wir müssen aber trotzdem was ablegen, beziehungsweise da lassen. Das zipft mir am meisten an. Ah, okay, der is voll. Umlagern, 4 Kilo müssen wir loswerden. Umlagern. Noch immer 3 Kilo. Mit einem Tee weg. Is mir so wurscht. Da, das sind alles Sachen, die hätte ma ruhig mitnehmen können. Volldödel. Aber weißt was? Wir werden den. Warte mal, wo is denn der Behälter? Da. 35,8. Ah, 35, 38. Was is das? Oder da, nein, den will ich mitnehmen. Man weiß nie, was kommt. Den nehmen wir. Also das is ja auch schon voll. Mach mir jetzt net narrisch. Na, so ein Depp vergisst. Nein, lass ma das. Lass ma das Thema, okay? Es is nie passiert. Na, überhaupt net. Na, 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 na. Was hab ich gesagt, lass ich da? Die Flechten lass ich da. Braucht keiner, den nemm ich mit. So, Kenny, jetzt nochmal eins nach dem anderen. Teste mer da einer. 33, gut. Na super. Spiel speichern, ab in EP2, überschreiben. Okay, annehmen. Und jetzt herrscht da draußen ein Höllensturm, ne? Aber so richtig schön, dass noch so richtig schön einigeheult, gell? Naja, es geht. Aber wir wissen, wo wir hin müssen. Ich glaub, das ist im Moment wichtiger als alles andere. Ah. Ich wett was mit dir. In diesem einen Fach da drinnen ist ein Scheiß drinnen. Ah, was war das? 20, gell? Na? This'll come in handy. A Lupe. Wegen einer Lupe sind wir zurückgegangen. Na gut. Aber in Verbindung mit der Sonne kannst du draus Feuer machen. Das hat sogar natürlich irgendwo auch seinen Vorteil, sein glitze, glitze, klitzeklein. Wir werden da zwischen die Häuser durchgehen und uns weiter ein bisschen abseits auf den Weg machen. Ach du Scheiße, der hat uns gesehen. Spiel speichern. Das wird jetzt interessant. Platzwunde, verstauchter Knöchel. Du Bastard, Schiecher. Wir brauchen zwei von denen und einen Verband. Okay, das werden wir wohl zusammenkriegen. So. Ja, ich bin noch nicht so geübt mit der Maustasten draufhauen mit einem Finger. Das ist noch nicht meins. Da war der Controller ein bisschen besser. Aber ich weiß nicht, ob The Long Dark schon vom Controller ausgelegt ist am PC. Aber normalerweise, wenn's ein Konsolenspiel auch ist, müsste es ja funktionieren, ne? Aber leider muss ich gestehen, mittlerweile ist auch sogar schon mal Xbox ausgeschalten, so hier und da mal. Ja, was, mein Freund, bitte nicht sterben. Net sterben, Kumpel, ich brauch di noch. Ich will die zweite Runde The Long Dark erleben. Soll ich gleich im Anschluss weiter aufnehmen? Ich nemm noch a bissel auf heute. Das schönste Wetter ausgesucht, wirklich. Ja. Nur was halt immer a bissel deppert is, I have a bad feeling I'm never gonna see this place again. Ah, Trottel. Junge, wir werden den Ort aa nimmer sehen. Can't feel my hands. Ich hab so das Gefühl, ich hätt sollen speichern. Damn, that smarts. What the hell? I guess that rope was older than it looked. Ja, Junge, ich bin froh, dass du's irgendwie überlebt hast, wirklich. Da können wir unsere Leiden behandeln. Was? Hä? Hey, der Methuselah. Geil. Too cold to think. Da is er, der Alte. Reden wir zuerst mit ihm. So, we meet again. This what you do? Hang around campfires and share wisdom? These are confusing times. Let me see if I can help you make sense of them. I'm an old man. I've seen many things. Some would say too many. I've seen this happen before. We've sinned. Now we're paying the price. Are you talking about religion? Not religion. Redemption. Is this about the lights in the sky? The lights in the sky are a reckoning. The wonder of humanity and all its creations laid bare. Her warnings went unheeded. Whose warnings? Mother Nature's. The signs were there for those willing to see them. This has all happened before. Soon we'll all be tested. We'll have to choose how far we'll go to survive. What do you mean, this has happened before? Big change is coming. Are you ready to face it? I'm no hero. I'm just looking for someone. Doing my best to survive in the meantime. Perhaps. Yet you take the role of the avenging angel, choosing who will live and who will die. Avenging angel? You talking about the convict? How do you know about that? Was it easier to do it, thinking nobody would ever know? The guy was a killer. If I let him go, he'd have killed again. Or worse. I did the world a favor by putting him down. You might have. But die by the sword could be a tough philosophy for a civilization that's just been undone. Look, We've lived through lots of power outages, and the thing is, the lights always come back on. You might dispel the darkness at times, but the light is never coming back. Good luck, old man. Enjoy your apocalypse. You keep your luck, stranger. I have a feeling you're going to need it. Methuselah, er is mir irgendwie a sympathischer Kerl. Ich weiß aber net warum, bitte fragt's mich net. Und da an seim Lagerfeuer werden wir speichern. Und dann geht's aber wirklich einmal ab in Richtung zweite Episode. Ein sympathischer Kerl. Also dann, ich wünsch euch was, danke fürs Zuschauen und ab in Episode 2. Überschreiben. Ja. Ja. Also dann, pfiat di und bis zum nächsten Mal. Baba.